Kidam tang mati jonga chikloni phai inquiry ni adap apor malom Dilai police station ke parlopon national highway along kedo police check post along lin phokep aron repen ke pon kanghu barmi supari ke nepon long birta dang ke pale atengke adapor phai kep apor malom raikom sai khia tum kai ke son ame thanga sai kiton ke lang ke pangching bom apor hut ihuma truck registration number AS25EC 2165 Dimapur anathu pen kewang boma trakalong aron repen barmi supari ke pon kang hupu kahon the ke doko jok khangdun cheklo kahon the pon ateng pen labang sot trakalong kiri ka kuruk pon bom hut ke patu pon joy a barmi supari long ponsi police atum chepari deng ponlo labang solong ke pon kang huwek bang hinya bang pho tuma phan nep ingnang ponlo kang nang pon chek abang pho tuma men laki Saddam Hussein lapen Rubul Amin Banghini tak Morigaon district sorpusi pangthek ponlo kine ponlong check barmi supari hithia long ador lak phokep anbak doji pusi raikom sai khia tumpen nang pachini dunlo Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Lok Live